HUAB. אינכם עוברים עכשיו לשידור. לסיום, נתקו את הקו, או הקישו על 99 להקלטת כותרת. שלום וברכה, גוט מועד, דער אייבערשטער זאל העלפן זיין דבוק אין אייבערשטן, די אושפיזין פון משה רבינו, די קדושת התורה, מיר קענען פארשטיין והאר עינינו בתורתך, מ'האט שוין גערעדט אמאל, ותן בלבנו בינה, בעט מען אז מ'זאל האבן די כח המדמה, שפעטער דארף מען עקסטער בעטן יעדע מאל עקסטער והאר עינינו בתורתך, קודם כל יהיב חכמתא לחכימין, דארף מען דאך זיין א חכם, אבער שפעטער יהיב חכמתא דארף מען עקסטער בעטן, כסדר דארף מען בעטן. שוין גערעדט די ענינים פון ברכת התורה, וואס די ערשטע ברכה וערב נא בעט מען אויף די מתיקות התורה, און בעט מען זאל זיצן און לערנען, זיך מיט די קינדער, מען זאל קענען דעם אייבערשטן, אשר בחר בנו האבן מיר שוין גערעדט באריכות ואין כאן המקום להאריך, און שפעטער אהבת עולם, ברענגט מען בעט מען אויף די הבנת התורה. מ'האט גערעדט פון יונה טורטשין, דער רא"ש זאגט השיבנו אבינו תורתך אז דער טאטע איז מחויב אויסצולערנען פאר די קינדער, בעט מען דעם אייבערשטן השיבנו אבינו תורתך. די ערשטע זאך איז די תורה, שפעטער וקרבנו מלכינו לעבודתך חסידות, מען זאל פילן וקרבתנו מלכינו לעבודתך, און שפעטער והחזירנו בשובע, עשה טוב און שפעטער סור מרע, אזוי ווי מען האט שוין גערעדט אז דאס איז דער דרך פאר רובא דרובא מענטשן און בפרט היינט איז אוודאי דאס דער דרך. דארף נאך בכלל פארשטיין אמאל וואס מען האט געמיינט אמאל וואס מען האט געזאגט די לרשע אמר אלוקים סור מרע ועשה טוב, וואס דאס איז די ארגינעלע דרך וואס האט ווען געדארפט זיין, און דאס איז שוין געווען בזמן הבית ווי מען האט שוין גערעדט אסאך מאל. איז אויך נישט די פשט אז פאר ער האט נישט מתקן געווען אלע עבירות זאל ער נישט טון קיין מצוות, נישט דאס מיינט די לרשע אמר אלוקים, נאר ס'מיינט צו זאגן אז מ'איז געגאנגען מחזיר בתשובה זיין א מענטש, איז געווען די שיטה צו מחזיר בתשובה זיין ממש ריכטיג, נישט סתם ער זאל מאכן ואם תלכו עמי קרי, ער זאל מאכן א מצוה דא א מצוה דארט, ווייל דעמאלטס איז דא די חשש אז ס'וועט גיין חס ושלום פארקערט. און דאס איז געווען די שיטה פון די שפאלער זיידע מיט די אלע פריערדיגע צדיקים. אבער דאס האט שוין געזאגט דער אלטער רבי בעל התניא וכו' און די אנדערע צדיקים וואס האבן תלמידי בעל שם האבן געטון אין קירוב רחוקים, דער שפאלער זיידע איז געווען דער סופער וואס האט געטון אין קירוב רחוקים, אבער ער האט מצליח געווען צו מאכן קירוב רחוקים באמת אויפן דרך פון סור מרע ועשה טוב, אבער דאס היינט נישטא אזעלכע צדיקים. און אפילו שוין ר' נחמן מיטן אלטן רעבן וואס זיי זענען די די סופער קירוב רחוקים, האבן אנגעהויבן מיט דעם ענין פון מצוה גוררת מצוה, דערווייל זאל ער נאר לייגן תפילין וכו', און לאט לאט המאוס שבה מחזירנו למוטב. האבן שוין גערעדט באריכות ואין כאן המקום להאריך. איז די אושפיזין פון משה רבינו דארף מען בעטן אויף קיום התורה, הבנת התורה, לימוד התורה, און זאל דער אייבערשטער העלפן, מען האט שוין גערעדט און מען האט שוין נעכטן אנגעהויבן צו רעדן דער סוד פון ולא ידע איש את קבורתו, אז דער ענין פון דעם איז, וואס איז דא פארשידענע טעמים אויף דעם, אבער איין זאך האבן מיר גערעדט, ווייל דאס איז דער יסוד הענין, וועגן א קשר מיט משה רבינו נישט מיטן ציון. ס'איז דא צדיקים וואס דער קשר מיט זיי דארף יא זיין, ס'דארף יא זיין מיט די ענין פון די ציון, אבער מיט משה רבינו דער רצון השם דער קשר מיט אים זאל זיין מיט גיין בדרכיו הקדושים, לערנען תורה, מקיים זיין תורה וכו'. און טאקע דאס איז טאקע געווען דער גרויסער חשש מ'זאל נישט מאכן עבודה זרה פון אים, אזוי ווי פון דעם האט מורא געהאט יעקב אבינו. און באמת האט מען שוין דערמאנט, ווייל ליידער ליידער איז דא ציונים פון גרויסע מענטשן וואס מ'קען זען גרויסע ישועות, אבער אז די גישה איז נישט ריכטיג דאס זעט מען בחוש, כ'וויל נישט זאגן קיין נעמען, קומט מען אן צו עבודה זרה ממש, נישט בדרך השקפה, בדרך הלכה כפשוטו. שוין גערעדט אסאך ואין כאן המקום להאריך. ציונים וואס איך אליין גיי וואס איך אליין גיי דארט אויכעט, אבער די גישה איז נישט ריכטיג איז דור של המתים, דור של המתים קען מען זיך נאך א עצה געבן מיטן זוהר הקדוש, אבער ס'איז אמאל ערנסטע שאלות פון עבודה זרה ממש ממש. אבער נאך א זאך האט מען שוין דערמאנט וואס ס'שטייט אין חזל, ווייל משה רבינו ווען די אידן וועלן גיין איינרייסן אויף די גאולה, עט חס ושלום משיח קומען פאר די צייט, און דאס שטייט אין חזל בפירוש איז דער ענין פון ולא ידע איש את קבורתו. האבן מיר שוין מיט דעם דערמאנט אז ס'איז געווען אמאל א בחור אין א ליטווישע ישיבה אין יבנה, וואס איז געווען האט ער געזאגט אז רבי שמעון איז דא, מ'דארף נישט פארן אין מירון, האט אים דער בחור געווען א עילוי, א למדן, האט ער נאכגעזאגט די חזל, האט ער געזאגט שפתותיו דובבות, מ'קען לערנען א פסוק חומש וכו' וכו', און משה רבינו איז דא, אלא מאי דאס נישט אזוי ווי מ'גייט אויפן ציון, האט אים דער ראש ישיבה מודה געווען ניצחתני. אוודאי איז דא א יחודיות אין גיין אויפן ציון, אבער על כל פנים די קשר מיט משה רבינו למעשה איז די רצון השם ס'זאל זיין דווקא דורך לימוד התורה וקיום התורה. שוין נעכטן דערמאנט ביי די שיעור ביינאכט וואס איז נישט אריין אין קול הלשון, מיין שוואגער האט עס מיר נאכגעזאגט אבער עס איז למעשה א זאך וואס איך זאג עס כסדר, א נועם אלימלך וואס איז נישט באקאנט אין פרשת נח ותנח התיבה בחודש השביעי בשבעת הימים לחודש זאגט ער, דרשו את השם בהמצאו די אלע ענינים, אבער איך זאג עס בתוספות ביאור, אבער אין דעם חודש ווי נישט, עשרת ימי תשובה איז זייער גרויס, אבער ווי נישט איז דא א ענין פון דין, ווי ס'איז א מלחמה וואס די צדיקים פירן מיטן סמך מם, איז טאקע דער אייבישטער איז דא, ס'איז ימי הרחמים והסליחות אבער ס'איז ימי דין, אבער שפעטער אזוי ווי מ'פירט דורך די מלחמה, מ'גייט ארויס סוכות מיט די נשק, כי יצפנני בסוכו, איז דעמאלטס קען מען ברעכן. דעמאלטס קען מען ברעכן די קליפה. אוודאי ס'איז מיט די כח פון די הייליגע טעג, אבער סוכות שפראצט עס ארויס, דעמאלטס באקומט מען דעם כח. איז זאגט דער רבי ר' מיילעך אז דאס איז בפרט, דאס איז בפרט ביי די אושפיזין פון יעקב בשבעה עשר יום לחודש השביעי, וואס נאכדעם וואס מען האט שוין די ערשטע צוויי טעג האט מען שוין געבענטשט אתרוג און געזעסן אין סוכה, באקומט מען דעם כח. האט ער געוואלט זאגן, איך זאג עס אלעמאל, אבער איך זאג אז ס'איז נישט פונקט דאס די פשט, אז ביי די אושפיזין פון יעקב איז א עקסטערע כח. און אבער געזאגט אז ס'שטימט מיט די בית שמחה וואס ער ברענגט אז דער רבי קרעטשניפער רבי איז געווען אמאל ביי די אושפיזין פון יעקב אז ער האט געבלאזן שופר. אבער למעשה באמת איז נישט דאס די כוונה, נאר באמת איז די כוונה פון די אושפיזין פון יעקב, נישט נאר ביי די אושפיזין פון יעקב. ווייל אזוי זאגט דער רבי ר' מיילעך, נאך די ערשטע צוויי טעג וואס ער האט שוין געבענטשט אתרוג וכו', איז דא דער כח, איז נישט ביי די אושפיזין פון יעקב, פון די אושפיזין פון יעקב. דער אמת איז אבער, וואס איז דווקא, וואס דארף מען די ערשטע צוויי טעג, וואס איז נישט גענוג דער ערשטער טאג? אבער דער אמת איז, באמת איז גענוג דער ערשטער טאג, ולקחתם לכם ביום הראשון, דאס דאס איז די עיקר, דאס איז די עיקר אתרוג בענטשן דאורייתא ביום הראשון, דאס איז דער נשק, און גלייך מוצאי, און גלייך מוצאי, גלייך ביי די אושפיזין פון יצחק, הייבט זיך שוין אן די שמחה בית השואבה, מיט די שמחה, מ'איז שוין פרייליך, מ'איז שוין געווינען. אבער דאס איז געזאגט דאס איז נאר אין ארץ ישראל, אין חוץ לארץ ליידער ליידער פעלט זיך אויס צוויי טעג, דאס איז די ספיקא דיומא, ווייל באמת אין חוץ לארץ פארשטייען די חזל וואס מען האט שוין גערעדט אסאך מאל אפילו ביי די סנהדרין איז אויך שייך א ענין פון א טעות, אבער זאכן וואס האט זיך געפירט מן השמים ס'איז אוועקגעשטעלט געווארן די חזל מיט די שלחן ערוך איז נישט שייך קיין טעותים, אבער עם כל זה לעתיד לבוא אין די ענינים פון די רבנן און די זאכן וועט קענען זיין שינויים, אבער כרגע ברוח הקודש און ס'מוז זיין אזוי און ס'קען נישט זיין אנדערש, אבער למעשה סתם אזוי. סתם אזוי בעצם איז שטייט קלאר אז אפילו סנהדרין בית דין הגדול איז אויך שייך א ענין פון א טעות איז דא עקסטערע קרבן וואס מ'קען ברענגען אויף דעם. למעשה אונז ווייסט נישט פון דעם, אונז טארן נישט וויסן, אונז דארף וויסן ס'נישטא קיין שום טעות, אבער בעצם די הלכה זאגט אז די בית דין הגדול קען אויך האבן א טעות. אבער אין איין זאך איז נישט שייך קיין ענין פון טעות, אין אתם אפילו שוגג אין אתם אפילו מזידין, אין די ענין פון קידוש החודש און די ענין פון די זמנים וואס מ'האט צוגעגעבן פאר די חזל. און דאס איז די ענין וואס זיי האבן ממשיך געווען, ס'זאל זיין צוויי טעג ראש השנה אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט, און זיי האבן ממשיך געווען די אתרוג בענטשן ס'זאל זיין די כח א גאנצע וואך, און ממילא דאס איז א בחינה פון את אשר לא שבתה בשבתותיכם בשבתכם עליה, יעדע פלוס איז דא מינוס און יעדע מינוס איז דא פלוס, ווי דער מגיד מיט אלע רעדן שוין, און דער פלוס און דער פלוס ליידער ליידער וואס איז דא אין גלות, וואס יעדער איינער, פארשידענע זאכן וואס ווערט געברענגט. איז דאס אויך דער פלוס אז היינטיגע צייטן קען מען ממשיך זיין א גאנץ סוכות קדושת בית המקדש אין די גאנצע וועלט, אז יעדער איד קען אין זיין סוכה וכו' מאכן ממש קדושת בית המקדש צו זוכה זיין צו בענטשן ארבע מינים מיט א ברכה. למעשה איז וואס מיר האבן אנגעהויבן צו רעדן פון דעם. איז מען רעדט פון איז ותנח איז דאס דאך איז דאס דאך טאקע די פשט פון דעם אז אין ארץ ישראל איז גענוג איין טאג אין חוץ לארץ פעלט עס אויס צוויי טעג איז פעלט אויס צוויי טעג אין חוץ לארץ באקומט מען נישט דעם כח נאר ביי די אושפיזין פון יעקב אבער אוודאי אין ארץ ישראל הייבט זיך שוין אן די שמחת בית השואבה ביי יצחק באקומט מען שוין דעם כח ביי יצחק. ס'קען אויך זיין אז וויבאלד די אושפיזין פון יצחק איז נאך דא אביסל דינים, נאך וואס ס'גייט אוועק די אושפיזין פון יצחק איז דאס שוין רואיג. ווייל אזוי ביי צדיקים האט מען זיך געבייזערט פרייטאג צונאכטס ביי די אושפיזין פון יצחק. אבער למעשה בפשטות איז עס טאקע אזוי אז אין ארץ ישראל הייבט זיך שוין אן ביי די אושפיזין פון יצחק. אין חוץ לארץ דארף מען ווארטן ביז די אושפיזין פון יעקב. אבער אוודאי איז עס נישט נאר ביי די אושפיזין פון יעקב. פון די אושפיזין פון יעקב צו פון יצחק און ווייטער גאנץ סוכות די כח א מורא'דיגע כח פון שמחה אז מען קען פועל'ן וואס מען וויל. און ווי דער אר"י הקדוש זאגט האט אלע השגות משיג געווען פון שמחה של מצוה, ווי ס'שטייט אין חזל השראת השכינה נאר פון שמחה של מצוה, יעצט איז די שמחה וואס יעדער איד פילט די שמחה של מצוה, און בפרט די ארבע מינים, וואס דאס איז די ושמחתם לפני השם אלקיכם, דאס איז דאס איז די ריכטיגע שמחה של מצוה וואס מ'איז מקיים מיט דעם ושמחת בחגך, און בכלל מיט די זיצן אין סוכה די אלע ענינים, קען מען זוכה זיין שמשם שואבים רוח הקודש אויף א גאנץ יאר. און דאס איז די ענין, די עיקר ענין פון רוח הקודש איז נישט מען זאל וויסן א סידור וכדומה, די עיקר ענין פון רוח הקודש איז מען זאל ווי דער חזון איש זאגט, רבי חיים וואלאזשינער זאל קענען פארשטיין א פסוק חומש, פארשטיין א שטיקל תוספות, א שטיקל רמב"ם, א שטיקל זוהר הקדוש, פארשטיין דער נמשל, יעדער איינער פון דרגא דיליה, וואס דאס איז די ענין פון סוכות, נפשי חמדה בצל ידך לדעת כל רז סודך, זאל קענען פארשטיין די רזי תורה און די רזי עולם, פארשטיין די אמונה, א צור תמים פעלו. די חזל האבן פארשטאנען אז ס'שטייט, מיר האבן שוין גערעדט אסאך מאל, ס'דא זייער אסאך זאכן וואס נישטא קיין תירוצים, אבער די אמת איז, אפילו זאכן וואס איז נישט אפיציעל הלכה למשה מסיני איז עס אויך הלכה למשה מסיני. ס'דא זאכן וואס איז אינגאנצן דאס הלכה למשה מסיני. ס'דא זאכן וואס איז נישט אינגאנצן אבער די פרטים מיט דקדוקים איז הלכה למשה מסיני. ווי דער אור החיים הקדוש זאגט אזוי האט מען זיך געפירט פאר די חזל האבן זיך געזעצט דרש'ענען די אלע זאכן. שפעטער האבן זיי פרובירט עס אריינלייגן אין פסוק אבער ס'איז געווען פארדעם האט מען פארדעם האט מען זיך אויך געפירט. ס'איז געווען הלכה למשה מסיני אין יעדע זאך וויאזוי דארף צוגיין די מצוה וכו' און די פרטים מיט דקדוקים וכו'. מילא האבן מיר שוין מיט דעם פארענטפערט אסאך זאכן אין די זכירות, די זעלבע שש זכירות, ביי איין זאך האט מען אזוי געזאגט ביי איין זאך אזוי, איז דא זאכן וואס מען פרובירט ארויסצולייגן פון א פסוק, אבער נישט יעדע זאך, נאר ס'איז געווען בקבלה יעדע זכירה וויאזוי דארף עס צוגיין. די זעלבע זאך בניכם בלא בנותיכם, נישט אלעמאל, והגדת לבנך פאר די טעכטער אויך, ס'איז דא וואס האלט נישט אזוי, אבער פשטות איז דאס זיכער אזוי, און די זעלבע זאך ימים ולא לילות, נישט אלעמאל איז דאס אזוי. איז אוודאי דא ושמחתם לפני ה' אלוקיכם שבעת ימים, אין בית המקדש ספעציעל איז געווען ימים אויך בלילות, און ביינאכט האט מען דאך עס ארויסגעגעבן די שמחת בית השואבה וואס דאס איז געווען די שיא, און בייטאג איז דאס געווען מיט די שמחה פון די ארבע מינים. נעכטן דערמאנט אין די ביי די ניגון פון ימי אושפיזין עילאין פון סאטמאר וואס מען זעט אז די פריערדיגע האבן אוועקגעשטעלט דעם ניגון אז מען איז דווקא ביי די ענין פון סוכות בעט מען אויף ארץ ישראל, כ'האב שוין דערמאנט אסאך אז דער ענין פון סוכות און די סוכה בכלל און די ענין פון סוכות בכלל האט א קשר צו ארץ ישראל, אויב די קדמונים די בעלי רוח הקודש האבן עס פארשטאנען, מען האט שוין גערעדט פון דעם. אז ווייל די פשט פון דעם איז דאס איז ביידע די בחינה פון פלטין של מלך, און מילא כי יצפנני בסוכה דעמאלטס בעט מען אחר שאלתי בבית השם, מ'האט שוין גערעדט נעכטן באריכות, און וואס וואס אפילו וואס לעתיד לבוא אפילו די גוים וועלן דארפן וואס זיי וועלן נישט דארפן קומען עולה רגל זיין אלעמאל אבער סוכות וועלן זיי סוכות וועלן זיי סוכות וועלן זיי וועלן זיי אויך דארפן קומען, און ישראל אף על גב דאינן נביאים הם בני נביאים הם, פילן אז סוכות, דאס איז די אתחלתא דגאולה, מען פילט אז מען פילט אז סוכות איבערהויפט דארף מען קומען אויף ארץ ישראל. מען זאגט זה קלי ואנוהו, איז דא אפאר פשטים זה קלי ואנוהו, דא א פשט התנאה לפניו במצוות, אין גמרא סוכה, שוין גערעדט דארט, רש"י גייט מיט א מהלך אז יבש פסול נישט וועגן הדר נאר וועגן זה קלי ואנוהו. שוין גערעדט באריכות די גאנצע זאך פארוואס תוס' וויל נישט זאגן אזוי, ווייל למעשה די מהלך הגמרא שפעטער זעהט מען אז די מחלוקת פון רבי יהודה וואס ער האט נישט קיין בעיה מיט יבש, איז בלייבט די גמרא, ס'איז געווען א הוה אמינא צו מ'איז מקיש לולב צו אתרוג צו נישט, און די גמרא בלייבט ניין, אז רבי יהודה לערנט אפילו ביי אתרוג דארף אויך נישט זיין קיין הדר, ווייל ער לערנט פרי עץ הדר איז הדר באילנו משנה לשנה, אבער אפילו דער אתרוג דארף נישט זיין קיין הדר. איז מילא איז די פשט אז די רבנן לערנען, די רבנן איז ווי די מהלך הגמרא, אז די גמרא אז די רבנן לערנען עס דארף זיין הדר, און מ'איז מקיש לולב די אתרוג דארף זיין ביי אלע ארבע מינים הדר, און רבי יהודה לערנט נישט קיין הדר, לערנט ער נישט אז בכלל ביי די ארבע מינים דארף נישט זיין קיין הדר. איז מילא דאס די סיבה פון תוס' וואס ער גייט צו אלס הדר און נישט אלס זה קלי ואנוהו, ווייל אזוי קוקט אויס די סוגיא פון די גמרא שפעטער. רש"י האט דאך אויך געוואוסט פון דעם, נאר רש"י האט נישט געוואלט לערנען אזוי מטעם די קשיא פון תוס' וואס מ'האט שוין גערעדט, איז רש"י ווייל אויב אזוי וואס איז מיט יום שני וכו', זה קלי ואנוהו איז נישט נאר ביי נטילת לולב, ביי אנדערע מצוות, ביי די מצוה פון זכר למקדש וכו' ביי אלע מצוות. וועט רש"י לערנען אז די סוגיא דא גייט נישט אזוי ווי די סוגיא דארט. איז לפי רש"י איז קען זיין לפי די סוגיא אז די סוגיא וועט לערנען אז וואס איז די מחלוקת פון רבי יהודה מיט די רבנן. אז טאקע אז די רבנן די משנה לערנט אויך נישט אלס הדר אלס זה קלי ואנוהו, קען זיין די רבנן לערנען אויך הדר באילנו משנה לשנה איז נישט קיין דין נאר ס'איז נאר א דין אין זה קלי ואנוהו. נאר קען זיין רבי יהודה לערנט אזוי ווי תוספות לערנט אז זה קלי ואנוהו איז נישט מעכב בדיעבד, און זיי לערנען יא אז אויב ס'איז ממש מיאוס איז דא אמאל אז זה קלי ואנוהו קען אויך מעכב זיין בדיעבד. בדרך אגדה, מ'רעדט אין זה קלי ואנוהו, רש"י רעדט אין פרשת בשלח ביי די שירה, ס'איז דא התנאה לפניו במצוות, און ס'איז דא ואנוהו ווי מיר ווייסן אז מ'וועט מאכן א וואוינונג פארן אייבערשטן, מ'וועט מאכן די בית המקדש, דאס איז א פשט וואס שטייט נישט אין רש"י, רש"י ברענגט נאך א פשט, אז ספר נאה ושבחו לכל בעולם, מ'דארף פארציילן נישט נאר פאר די אידן, פאר די גוים, די ליובאוויטשער רבי, מפרסם זיין דער אייבערשטער'ס נאמען אפילו ביי די גוים, און מכל שכן ביי די אידן, ביי די שוואכע אידן, דאס איז די ענין פון סוכות, זכות צאתי מביתי החוצה. מ'האט שוין גערעדט דער סדר העבודה. אפילו איז הייבט זיך אן החודש הזה לכם ראש חדשים, דער עיקר ענין פון דער אין דער סדר פון יאר איז דאך ראש השנה, אבער וואס איז די ענין פון חודש, חודש שבת מילה, וואס מ'וואלט אויסרייסן די חודש, די עיקר ענין פון חודש איז די מועדים וואס דאס איז קשור צו די חדשים. אויף דעם האט די תורה אוועקגעשטעלט אז עס הייבט זיך אן דווקא פון פסח און נישט פון סוכות. אז פארוואס? אז בדרך כלל איז דער ענין עשה טוב און שפעטער סור מרע. קודם איז דא סוכות. וואס סוכות? פסח. מען גייט קוים ארויס פון מ"ט שערי טומאה יעדער איינער פון דרגא דיליה אפילו ביי גרויסע צדיקים אבער כסדר יחסית הייסט עס מ"ט שערי טומאה. איז קודם דארף מען עסן מצות, ווייל מען איז געווען געכאפט אין דעות כוזבות און אמונה, מען קומט ארויס פון מצרים וואס איז געווען די מיסטיקה פון די טומאה, איז קודם דארף מען עסן מצות, מאכלות אסורות מטמטמים, מידה טובה מרובה אז די חג המצות, דאס גלייכט אויס די קאפ עס זאל זוכה זיין צו די אמונה אין אחד יחיד ומיוחד אין שלושת עיקרים. שפעטער דארף ער ארבעטן ביי די ספירה ביז ער איז זוכה צו חג, דאס איז חג השבועות, וואס איז די 7 וואכן וואס ער ארבעט זיך אויס די מידות, און מען רעדט און מען רעדט אפילו נישט פון מתן תורה, מתן תורה, מתן תורה איז אטאמאטיש, ער ארבעט זיך אויס די מידות איז ער משיג אליין די תורה, כאילו קרבנו לפני הר סיני, ווי ס'שטייט אין אלשיך אין בארדיטשובער. און בזמן הבית האט עס געקענט זיין אפילו נישט דווקא ו' סיוון, אפילו פריערט. שפעטער האט מען עס אוועקגעשטעלט אויף ו' סיוון ווייל דעמאלטס איז דער יומא קא גרים. און ערשט שפעטער הייבט זיך אן והחזירנו בשובו שלימה לפניך סור מרע, קומט א אלול מיט ראש השנה יום כיפור, ביז סוכות קומט מען טאקע אן צו די שיא, דאס איז זמן שמחתינו, אפילו פסח שבועות האט מען נישט אזא שמחה, ס'איז אויך דא שמחה, אבער נישט דער שמחה פון זמן שמחתינו, דאס איז נאר נאך די גאנצע וואס מ'האט זיך עשה טוב און שפעטער סור מרע, און מ'האט זיך אינגאנצן אויסגעארבעט, יעצט איז מען זוכה צו די ריכטיגע שמחה, שמחה של מצוה, און שמחה בכלל, עוז וחדוה במקומו. חג הסוכות, נאר יעצט איז מען זוכה אריינצוגיין בצילא דמהימנותא. און אט דאס איז טאקע די פשט, דער ענין פון פסח הייבט זיך אן מיט זמן חירותינו, וואס אמאל דער מענטש קומט אן אזוי געווען אין מצרים אז ער פארלירט די בחירה, ער קען נישט ארויסגיין פון שאול תחתית אפילו ווען ער וויל. איז דאס איז די פשט שלח את עמי ויעבדוני, אבער פסח איז הייסט מען דעם שטן משחרר זיין אז איינער וואס וויל נאר מוז ער אים משחרר זיין. און מען ארבעט זיך אויס, שפעטער איז מען זוכה צו די תורה, און שפעטער איז מען זוכה צו זמן שמחתינו, צו די ריכטיגע שמחה. על כל פנים, יעצט אז מען האט שוין זוכה געווען צו קשוט עצמך באמת, יעצט קען מען שוין רעדן פון קשוט אחרים. פסח קען מען בקושי רעדן צו די מענטש ער זאל זיצן אביסל מיט זיך, מיט די קינדער איבערגעבן די אמונה. סוכות קען מען שוין רעדן צו הייסן ביתו החוצה ארויסגיין אינדרויסן טון מיט אנדערע אויכעט. און אפילו מען האט שוין גערעדט. אז דער יסוד וואס שטייט אין זוהר הקדוש אז דער יסוד פון חנוכה און פורים קומט פון ראש השנה, און דער פשט איז אין אנדערע ווערטער פון ראש השנה, יום כיפור, הושענא רבה, שמיני עצרת דער ענין פון מלכות, ווייל דאס איז דאך חנוכה און פורים מלכות תורה שבעל פה, אבער דאס איז אויף איין בחינה, אבער אויף איין בחינה איז אויך דער פשט, אזוי ווי מ'זעט טאקע אין די ספרים אז חנוכה האט א קשר צו סוכות, און פורים אויכעט, ווייל דאס איז די ענין צאתי מביתי החוצה, שלטא בעינא. און און דער ענין ווערט נמשך ביתר שאת ויתר עוז חנוכה פרסומי ניסא למטה מעשרה און נאכמער פורים הקרובים והרחוקים וואס דעמאלטס קבלת התורה אז יעדער איינער איז דאס איז די פשט זה קלי ואנוהו אלע דריי זאכן איז אלע דריי זאכן גייט צוזאמען דערפאר זעהט מען עקסטער סוכות איז מען מקפיד אין זה קלי ואנוהו התנאה לפניו במצוות און די ארבע מינים אין די סוכה ווי עס איז א ענין פון שמחה פון געשמאק מאכט עס מיטן גרעסטן ברען. און זה קלי ואנוהו מ'איז זוכה צו זען דעם אייבערשטן, מען זיצט ביים אייבערשטן אין שטוב, אבער די תכלית דארף נישט נאר זיין צו ענדזשויען בשעת מעשה, עס מיטנעמען א גאנץ יאר, אחר שאלתי בית השם, איך וויל עס א גאנץ יאר האבן, כ'זאל זיין אין ארץ ישראל, און בפרט איך זאל זיין אין בית מדרש, אין ארץ ישראל קען מען מאכן פון די שטוב אויך א בית מדרש, וועט מען זוכה זיין א גאנץ יאר, און דאס איז מסוגל אויף אריכות ימים וכו'. דאס איז זה קלי ואנוהו, די סוכה איז ואנוהו, ס'איז ממש פלטין של מלך, אזוי איז די סוכה בפרט אין ארץ ישראל בכלל, אין די בתי מדרשים. און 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 די זעלבע סוכה מאכט מען מיט די אופן פון התנאה לפניו במצוות, זאכן וואס מען טרעפט נישט ביי קיין שום אנדערע מצוה מען זאל עס מאכן אויף אזא אופן. און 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 דאס אבער פון דא גייט מען ארויס אויף אספר נאה שבחו לכל באי עולם. סוכות, אפילו נישט יעדער איז זוכה צו טון אין קירוב רחוקים ממש, אבער סוכות קומט יעדער אן צו די בחינה אז ס'שרייט ארויס. נישט יעדער מענטש איז דאס זיין תיקון, אבער אפילו ווען נישט שרייט עס ארויס. ס'שרייט אויס, ס'גיסט זיך איבער ווי ער זאגט דער חזון איש, ס'גיסט זיך איבער, די קדושה פון סוכה איז דאס גייט מען ארויס אינדרויסן אין די עלמא דפרידא אין רשות הרבים ברענגט מען די קדושה אין די גאנצע וועלט, בפרט אין ארץ ישראל איז דאס נישט קיין עלמא דפרידא, און אז ס'שרייט ארויס אפילו די גוים זאלן וויסן און אוודאי די שוואכע אידן זאלן זיך קענען צוריק כאפן, די עצם סוכות איז שוין שוין אן ענין פון צאתי מביתי החוצה דאס איז שוין קירוב רחוקים. זאגן נאך א ענין, אבער שוין זאגן א צווייטע מאל, ביז דערווייל לאמיר גיין ווייטער, איין פסוק אינעווענדיג פון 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 אין פרשת האזיני, נאכדעם אפשר פון דעם זיידן קאשוי רב משמרת אלעזר. הצור תמים פעלו, כי כל דרכיו משפט דאס דארף א איד ארייננעמען אין זיך, קל אמונה בין עול צדיק וישר הוא, וואס דער אייבערשטער מאכט איז ריכטיג, הכל בשליטה, און וואס מיר זענען מתפלל נאר ווייל ס'איז א מצוה צו מתפלל זיין, דערפאר טאר מען נישט אינזינען האבן נאכן דאווענען עיון תפילה ותוספות זאגט אז דער אייבערשטער מוז מיר העלפן, און פארקערט פארוואס? בשעת מען דארף מתפלל זיין ווייל ס'איז א מצוה, אבער שפעטער דארף מען טראכטן השם הטוב בעיניו יעשה. און אפילו דער צדיק גוזר איז אויך נישט וואס ער וויל, נאר די זאכן וואס ער פילט, און דער אייבערשטער לייגט אים איין די ווערטער אין מויל, אבער זאכן וואס נישט נישט, דער צדיק פילט אויך ווען יא ווען נישט, ער פילט ווען ס'איז דער רצון השם אזוי ווען ס'איז דער רצון השם ווען נישט, בסופו של דבר דער קובע איז דער קובע נישט דער צדיק דער אייבערשטער, הצור תמים פעלו, ווי דער בארדיטשובער האט געזאגט וויאזוי וואלט זיך געפירט ווען איך וויאזוי וואלט איך געפירט די וועלט ווען איך וואלט ווען געווען דער אייבערשטער, וואלט איך עס געפירט פונקט ווי דער אייבערשטער. האט געזאגט אמאל א ליטווישער ראש ישיבה וואס האט עס נישט פארשטאנען, האט ער געזאגט ווען איך וואלט ווען געפירט די וועלט וואלט איך אריינגעברענגט מער דעת תורה, השם ישמרינו וצילנו, פאר די לומדי תורתך קומט די יודעי שמך וויסן אז דער אייבערשטער איז אלעס, די וועלט דארף זיין פונקט ווי ס'איז, פונקט ווי ס'איז, קיין מילימעטער אנדערש קען נישט זיין, הצור תמים פעלו, פונקט ווי ס'איז, כי כל דרכיו משפט. דאס איז די פשט. רש"י זאגט אביסל בדרך הדרש פון די ריבוי לשונות און שינוי לשונות זאגט רש"י אזוי, אף על פי שהוא חזק כשמביא פורענות שלא ברצונו, לא בשטף הוא מביא כי אם בדין כי תמים פעלו. כביכול כביכול זאגט דער רבי ר' מיילך א מורא'דיגע זאך, הצור תמים פעלו דער אייבערשטער מאכט זיך כביכול פאר'תמ'ט, ער מאכט זיך אסאך מאל מענטשן מאכן גרויסע עבירות, להכעיס, דער אייבערשטער מאכט זיך ווי ער פארשטייט נישט אז ס'איז להכעיס, ער פארשטייט נישט כאילו ער האט נישט געמערקט, אלעס וועגן די אהבת ישראל וואס דער אייבערשטער ווייסט אז די תוכן פון די אידן איז בעצם גוט, איז אפילו ער נכשל געווארן מאכט זיך דער אייבערשטער ווי ער האט נישט געזען. די שיטה אין חינוך אמאל דארף מען זיך מעלים עין זיין, הסובל ומעלים עין מסורין. על כל פנים זאגט רש"י אפילו דער אייבערשטער איז שטארק, הצור איז א לשון פון שטארקייט, אבער לא בשטף מביא כי אם בדין כי תמים פעלו. ער ברענגט נישט בשטף הייסט מיט א ענין פון כעס וואס אנדרלמוסיא באה לעולם ברגע טובים ורעים כי אם בדין. יעדע זאך איז אויסגערעכנט, פשט אפילו ווען ס'שטייט יא עבודה זרה וכדומה אז ס'ווערט יא א כעס, אנדרלמוסיא באה לעולם, און מ'איז מעניש אפילו אויף א מצות עשה שאינה חיובית אזוי ווי ציצית, איז דאס אויך אויסגערעכנט, ס'איז כאילו בשטף אבער ס'איז נישט בעצם, בעצם איז אלעס אויסגערעכנט. ווערט דאך געברענגט אז דערפאר גייט מען צו א רבי מיט א קוויטל, ווייל דער רבי דער צדיק, יעדע צרה וואס ס'קומט אויף אלע שונאי ישראל איז אויסגערעכנט אויף די אלע ארומיגע. ס'איז אויסגערעכנט יעדער איינער וואס האט עגמת נפש פון אים וואס ער הערט דאס איז דאס אויסגערעכנט, און פארן צדיק איז דאך נישט באשערט עגמת נפש, איז ממילא איז ער ממתיק מיט דעם די גאנצע זאך. קל אמונה זאגט רש"י לשלם לצדיקים צדקתם לעולם הבא ואף על פי שמאחר תגמולם סופו לעמו יתברך, קל אמונה א אלט ווארט, ער האט צוגעזאגט אפילו יעצט איז ער קען אמאל זיין צדיק ורע לו, אבער ס'וועט קומען די צייט איז דער אייבערשטער וועט באצאלן די גרעסטע שכר וואס איז שייך אין סוף. ואין עוול אף לרשעים משלם שכר צדקתם בעולם הזה. צדיק וישר הוא זאגט רש"י הכל מצדיקים עליהם את דינו וכך ראוי וישר להם צדיק מפי הבריות וישר הוא וראוי להצדיקו. לערנט רש"י פון די ריבוי הלשונות, צדיק גייט ארויף אויף אונז אז אונז זענען מצדיק את הדין. אין אנדערע ווערטער צדיק קומט זאגן די חשיבות פון אידן אז אידן בכל מצב זענען זיי מצדיק את הדין, צדק הדין. און וישר איז ס'ריכטיג, מ'איז מצדיק און ס'ריכטיג, ווייל באמת איז אלעס גלייך, וואס דער אייבערשטער מאכט איז ריכטיג, ס'קען נישט זיין אנדערש, ס'טאר נישט זיין אנדערש, דאס איז די בעסטע וואס איז שייך. ישר איז דאך א ענין פון ישרות אזוי ווי ס'שטייט לפנים משורת הדין. אבער כמובן דאס איז אלעס בדרך הדרש, אבער למעשה דארף מען וויסן די יסודות און די פשוט'ע פשט אין פסוק חומש דארף א איד לעבן די אלע זאכן, מ'זאגט עס ביי צידוק הדין מ'זאל נישט וויסן, אבער למעשה דארף עס א איד כסדר לעבן הצור תמים פעלו כי כל דרכיו משפט. קל אמונה ואין עול צדיק וישר וואס דער אייבערשטער מאכט איז גוט, ס'קען נישט זיין אנדערש, ס'טאר נישט זיין אנדערש. זאגן אביסל אין פון זיידן שמירת אלעזר וואס ער זאגט דא אין די ענין פון סוכות. בסוכות תשבו שבעת ימים כל האזרח בישראל ישבו בסוכות למען ידעו דורותיכם כי בסוכות הושבתי את בני ישראל בהוציאי אותם מארץ מצרים. איז ברענגט ער דא א מדרש שטייט אין ישמח משה, די בני יששכר ברענגט עס, ס'איז מדרשים וואס אונז ווייסן נישט ווי ס'שטייט די אלע מדרשים וואס איז געווען אנגענומען, מ'האט שוין גערעדט אמאל אז דא וואס ווילן האלטן אויף די אלע מדרש פליאה ווען מ'ווייסט נישט ווי ס'קומט, אמאל איז געווען דער סדר מ'פלעגט זאגן מדרשים פאר די צדיקים און די צדיקים האבן געזאגט אויף דעם תורה. איז געווען אזעלכע לצים לאמיר זאגן, זיי געוואלט אויספרובירן די צדיקים האבן זיי ממציא געווען מדרשים, און ווייל די צדיקים האבן געוואוסט אז ס'איז ברוח הקודש וואס ס'פירט זיך צו פאר זיי, האבן זיי געזאגט, מ'האט זיי עס געזאגט, איז איז געווען א סימן אז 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 טאקע בעצם האט עס א שורש בקדושה אזא זאך. על כל פנים איז נישט משנה צו ס'איז טאקע אזוי צו ס'איז נישט אזוי, אבער ס'איז דא אזא זאך צו זאגן אבער נישט משנה. שטייט אין מדרש לא נתקררה דעתו של איוב עד שראה ג' פעמים בסוכות בסוכות בסוכות, מה הקשר? איוב מיט די אלע יסורים האט זיך נישט בארואיגט ביז ער האט געזען שטייט אין תורה דריי מאל בסוכות בסוכות בסוכות. איוב פון די גרעסטע מענטשן פון די וועלט. און האט אוודאי געהאט א תיקון שפעטער, געבוירן געווארן אוודאי אין א אידישע גוף, דעמאלטס האט ער געהאט א תיקון בשלימות, אבער אוודאי האט ער געהאט א שורש בקדושה, מבחינת די נשמה, זיכער. חזל רעדן אויף אים, איוב, מען רעכנט אים אויס צוזאמען מיט אברהם אבינו, מיט יוסף, מיט מיט איוב, וואס אברהם אבינו נאר נאך די עקידה, עס שטייט עתה ידעתי כי ירא אלקים אתה, מורא האבן פון אייבערשטן, מורא האבן פון עבירה, און יוסף איז מעיד אויף זיך את אלקים אני ירא, איך האב מורא צו זינדיגן. דער בארדיטשובער זאגט ואתה איוב והגיע ולירא אלקים, זאגט דער בארדיטשובער, ער זאגט עס בתוספות ביאור, א מענטש דארף אלעמאל לערנען ראשית חכמה אין די יונגע יארן איינצוברענגען יראת שמים, היינט האט מען אביסל מורא פון דעם, איך מיין היינט דארף מען שוין נישט מורא האבן, שוין נישט אזוי ערנסט, מען מעג שוין לערנען אפשר אולי ואולי. פארוואס זאגט ער, ווייל די מוחין האט מען נישט אלעמאל, און דעמאלטס איז זייער מסוכן, אבער אז א מענטש האט אריינגעברענגט אין די יונגע יארן יראת שמים, וועט ער פשוט מורא האבן צו זינדיגן, זאל זיין יראת העונש אבער מורא האבן. שוין גערעדט אסאך מאל די אלע ענינים באריכות ואין כאן המקום להאריך. יראת שמים איז א מורא'דיגע זאך. און און דאס און ביי איוב אויך, אזוי זאגן די חזל אז די פסוק איז מעיד אויף אים, איש תם וישר וירא אלקים. על כל פנים דער גרויסער צדיק איוב האט זיך נישט בארואיגט פון די יסורים ביז ער האט געזען. וואס האט עס? ויש לומר זאגט דער זיידע, און ס'ווערט שוין געברענגט פון אנדערע אויך אביסל דער מהלך. בהקדים זאגט דער זיידע לבאר הפסוקים בנחמיה שטייט אזוי, וימצאו ווען מ'איז אריין דארט אין בית שני, זאגט ער וימצאו כתוב בתורה, אשר ציווה ה' ביד משה אשר ישבו בני ישראל בסוכות בחג בחודש השביעי, לעשות סוכות ככתוב ויעשו כל הקהל השבים מן השבי סוכות וישבו בסוכות כי לא עשו ימי יהושע בן נון כן בני ישראל עד היום ההוא ותהי השמחה גדולה מאוד. מ'האט געטראפן ס'איז א פסוק חומש, ווי זאגט ער, מצאתי בספר קטן הנקרא חומש, אז וואס אז מ'דארף זיצן אין סוכה. שוין, מ'האט זיך געזעצט אין סוכה, זאגט ער פון די צייטן פון יהושע בן נון איז נישט געווען אזא זאך, אה, א שמחה ס'איז געווען, געזעסן אין סוכה, אה. והנה מאוד יפלא, וכי לא ידעו שצריכים לעשות סוכות בחג עד שמצאו כתוב בתורה כן? וואס? יעדע חדר אינגל ווייסט פון דעם, זיי האבן נישט געקענט קיין פסוק חומש מ'זאל זיצן אין סוכה, ועוד יותר יפלא שאמר שלא עשו כן ימות יהושע בן נון. כבר הקשו חזל אפשר אבד העדה לעשות סוכות? חזל פרעגן שוין ווי קען זיין ס'קען זיין מימות יהושע בן נון נישט געזעסן אין סוכה? די גמרא פרעגט שוין, וואס ענטפערט די גמרא? אלא זאגט ער מקיש ביאתן בימי עזרא לביאתן בימי יהושע, מה אז קדשו חומות אף עתה כן עד כאן. זאגט די חזל ס'מיינט נישט כפשוטו ס'מיינט נישט קיין סוכה. אוודאי קען נישט זיין אז מ'איז נישט געזעסן אין סוכה מימות יהושע בן נון. ס'מיינט צו זאגן קדשו חומות. מ'שרייבט טאקע סוכה, מ'מיינט נישט סוכה, מ'מיינט א אנדערע זאך. נישט יעדע זאך גייט כפשוטו. קדשו חומות. מ'איז אריינגעקומען אין ארץ ישראל, יהושע בן נון האט מקדש געווען די חומות. כ'ווייס, מ'האט געזאגט הרי זה קדוש בקדושת ארץ ישראל. איז, און יעצט האט מען נאך מקדש געווען די חומות. מ'איז אריינגעגאנגען בית שני האט מען נאכאמאל מקדש געווען די חומות. הרי זה קדוש בקדושת ארץ ישראל. לויט די דעה אז אז קדושה קדשה לשעתה און לא קדשה לעתיד לבוא, איז ווען מ'קומט צוריק אויף ארץ ישראל דארף מען עס מקדש זיין נאכאמאל. קען זיין לויט די דעה היינט אויך מ'איז צוריק אויף ארץ ישראל דארף מען נאכאמאל מקדש זיין זענען אונז מקדש און זאגן הרי זה קדוש בקדושת ארץ ישראל. על כל פנים, עדיין דארף מען דאך טאקע פארשטיין לויט די חזל, ווי קען זיין, שטייט דאך נישט דאס אין פסוק, אין פסוק שטייט דאך פון סוכות. און ווי זאגט ווי טייטשט עס אויס אז דאס האט מיט ארץ ישראל? אבער דאס איז ווי מיר שמועסן די גאנצע צייט, ארץ ישראל מיט סוכות איז איין זאך. מען וויל רעדן פון קדושת ארץ ישראל זאגט מען סוכות, און זאגט די חזל פאר א פשט, ס'מיינט נישט סוכות, ס'קען נישט זיין אזא זאך, ס'מיינט ארץ ישראל, ארץ ישראל רופט מען סוכות, דאס איז איין בחינה. אבער זאגט דער זיידע ודבריהם אמת, אלא דעדיין צריך הסבר פשוטו של מקרא שמשמעו שלא עשו סוכות כן מימות יהושע. איז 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 דארף וואס הייסט דאך מימות יהושע? איז אויך שווער דער לשון מימות יהושע וואס הייסט? ועוד אמרו שם זאגט ער דלמאן דאמר זאגט ער דסבירא ליה קדושה ראשונה קדשה לשעתה וקדשה לעתיד לבוא מתרץ משום דבעי עזרא רחמי ליצור דעבודה זרה ובטלה לכך אמר דאגנז חוץ עליה כסוכה ואמרי לכך כתיב יושב ולא יהא לפי שהוא לביטול יצר הרע דעבודה זרה כי כבר עולה זכות ארץ ישראל והיה בידו לבטלה עד כאן זאגט די גמרא וואס מען טוהן מיט די צווייטע דעה אז קדשה לעתיד לבוא, האט מען דאך נישט געדארפט מקדש זיין די חומות נאכאמאל, איז וואס די פשט אז מען האט נישט געמאכט קיין סוכה מימות יהושע בן נון, איז זאגט די גמרא, לויט די צווייטע דעה מיינט מען עס נישט ארץ ישראל, מען מיינט מען מיינט מען מיינט מיט די סוכה אז מען האט אויסגעריסן די יצרא דעבודה זרה. מען האט אויסגעריסן די יצרא דעבודה זרה. און וואס הייסט מימות יהושע בן נון? זאגט די גמרא, אז פון יהושע בן נון איז געווען א תביעה אויף אים, ער האט שוין געהאט צוגעלייגט א יו"ד, אבער אבער שפעטער האט מען אים אראפגענומען אנשטאטס דעם א ה"א. פארוואס האט מען אראפגענומען א ה"א? ווייל ער האט געקענט אויסרייסן די יצרא דעבודה זרה, און מ'האט שוין גערעדט אסאך מאל אבד תאבדון אז יהושע איז געווען מצווה לשרש אחריה אויסצורייסן עבודה זרה פון דעם שורש. משה רבינו האט נישט געקענט ווייל ער איז געווען אין חוץ לארץ. יהושע אפילו א קלענערע צדיק אין ארץ ישראל האט א גרעסערע כח פון דער גרעסטער צדיק אין חוץ לארץ. אפילו דארט אין מדבר איז אויך געווען בחינת ארץ ישראל. אבער מיר רעדן ארץ ישראל כפשוטו. יהושע וואס איז געווען אסאך א קלענערע צדיק פון משה. אבער אין ארץ ישראל כפשוטו האט א כח אויסצורייסן די עבודה זרה וואס דער גרעסטער משה רבינו האט נישט געקענט טון אין חוץ לארץ מיט די גאנצע בחינת ארץ ישראל. דאס איז א מורא'דיגע זאך. און ווייל האט עס נישט געטון, מ'האט שוין געהאט אסאך מאל חשבונות פארוואס האסט נישט געטון, ווייל ער האט פארשטאנען אז דער אייבערשטער האט באשאפן די קליפה, ווי דער גאון זאגט אז ווען ס'איז געווען די יצרא דעבודה זרה, דעמאלטס האט געקענט זיין נבואה, זה לעומת זה, זאגט ער היינט קען נישט זיין קיין נבואה, אבער מיט די אלע חשבונות תמים תהיה עם השם אלוקיך, און האט עס יא געדארפט אויסרייסן, און אז נישט איז ער נענש געווארן מ'האט אים אראפגענומען די איי. גייט דא רעדן דער זיידע פארוואס דווקא האט מען אראפגענומען די איי פארוואס נישט א אנדערע אות. איז על כל פנים און וואס האט די ענין פון עבודה זרה מיט סוכה? וואס האט עס מיט די ענין פון סוכה? די גמרא זאגט לויט די צווייטע דעה די פשט אז מען האט אויסגעריסן עבודה זרה, ס'מיינט נישט קיין סוכה, סוכה האט מען געמאכט א גאנצע צייט, וואס מיר רעדן יעצט סוכה מיינט מען מיט דעם מען האט אויסגעריסן עבודה זרה. מימות יהושע בן נון, מען האט געווארט יהושע בן נון זאל עס מאכן, ליידער ליידער האט ער עס נישט געמאכט, יעצט עזרא וואס איז געווען אסאך קלענער ער האט עס געמאכט, און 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 יעצט שוין. דאס מיינט מיינט נישט קיין סוכה, מען מיינט מען האט אויסגעריסן עבודה זרה, ומה הקשר, און וואס רופסטו און וואס זאגסטו סוכה? איז אויך דער זיידע גייט רעדן און פשטות איז די פשט פון דעם, די ענין פון סוכה איז צילא דמהימנותא אמונה. כאטש כ'האב שוין גערעדט אסאך מאל ווען דער זוהר הקדוש זאגט אמונה מיינט ער נישט דווקא אמונה, ער רופט אן די קדושה בכלל אמונה. און דער רבי ר' מיילעך רופט אן די קדושה בכלל אחדות. עלמא דפרידא, די קדושה דאס אחדות, רשות היחיד. אבער למעשה זאגן שוין די ספרים אז ס'איז יא דא א ענין מיכלא דמהימנותא צילא דמהימנותא א ענין פון אמונה, אזוי ווי די מאכלים פון סדר נאכט ברענגט אמונה, די צילא דמהימנותא איז אויך אזוי. די סוכה גלייכט אויס די קאפ דער מענטש איז זוכה צו אמונה. מ'זאגט מ'האט געמאכט א סוכה מיינט מען די פנימיות פון סוכה. מ'האט געמאכט ביז יעצט א סוכה אבער יהושע האט ממשיך געווען די קדושת הסוכה אז די אידן זאלן זיך מתחבר זיין צו די פנימיות פון סוכה. אז וואס מ'זאל זוכה זיין די סוכה מיינט למען ידעו דורותיכם מ'האט זוכה געווען צו אמונה. מ'האט זוכה געווען צו ענני הכבוד. וצריך ביאור, מדוע אמר דאגנא עלי כסוכה למה נתן משלו לסוכה, וגם צריך טעם זאגט דער זיידע למה הגיע ליהושע העונש דווקא באות ה' משמו ולא באות אחר, בשלמא זאגט דער זיידע א מורא'דיגע זאך, דהנה בספר ברית שלום זאגט ער, שטייט דארט אזוי, כתב דבר נחמד לפרש מאי דכתיב ויעשו סוכות ככתוב, על פי הגמרא בסנהדרין ובסוכה, דלמאן דאמר יש אם למקרא, צריך לעשות הסוכה בת ד' דפנות, ולמאן דאמר יש אם למסורת, סוכה בת ג' דפנות אזוי ווי עס איז געפסקנט כשרה, ווייל עס שטייט פונקט כתיב סוכת חצב וזה שאמר ויעשו סוכות ככתוב, ולא כמו שנקרא, דהיינו שעשה סוכה של שלש דפנות עד כאן תוכן דבריו. דער ברית שלום זאגט א מורא'דיגע זאך. ס'איז נישט דער פשט חס ושלום, דאך בכל זאת איז אוודאי דא געוויסע, בדרך כלל איז דאך אין מקרא יוצא מידי פשוטו, לבד במקרים מסוימים וואס איז יוצא מידי פשוטו. אזוי ווי מושב בני ישראל שישבו במצרים, אבער בדרך כלל איז דאך בדרך כלל ברוב המקרים איז אין מקרא יוצא מידי פשוטו, איז דאך שטייט דאך ויעשו סוכות, ביז יעצט האט מען נישט געמאכט קיין סוכות און יעצט האט מען יא געמאכט א סוכות, זאגט ער אזוי, זאגט ער ס'איז דא דאס וואס מיר ווייסן אז ס'איז גענוג שלש דפנות, און שלישית אפילו טפח, וואס דא זאגט דער חידא אז די סוכה איז אזוי געבויט, וויאזוי שרייבט מען סוכה? מיר זעהן ברענגט מיילעך בידערמאן פון חידא, די סוכה די סמך איז פארמאכט אינגאנצן, דאס איז אזוי ווי ארבע דפנות, די כ' איז נאר שלש דפנות, מען יוצא מיט שלש דפנות, די ה' איז אזוי ווי ס'שטייט טאקע שלש דפנות און שלישית אפילו טפח, למעשה אזוי גע'פסק'נט, מען דארף נישט קיין ארבע דפנות, דאס איז די פשט זאגט ער. זאגט ער ויעשו, זאגט דער ברית שלום, זאגט ער אזוי, ויעשו סוכות ככתוב, מען האט ביז יעצט אויך געמאכט סוכות, ווייל דאס וואס מיר מאכן, אויב מען לערנט יש אם למקרא אזוי ווי די קרי, דארף מען מאכן ד' דפנות, נאר אונז פסק'ענען יש אם למסורת אזוי ווי די כתיב איז גענוג צו מאכן ג' דפנות. דא זאגט ער, מען האט געמאכט סוכות ביז יעצט אויכעט, נאר יעצט האט מען געמאכט ככתוב, אזוי ביז יעצט האט מען געמאכט פיר דפנות, יעצט איז נתברר געווארן דער ענין אז מען דארף נישט קיין אז מען דארף נישט קיין פיר דפנות, ס'איז גענוג ג' דפנות. ויעשו סוכות ככתוב, מען קען גיין אזוי ווי דער כתיב און נישט אזוי ווי דער קרי, און און ס'איז גענוג צו מאכן ג' דפנות. ביז יעצט האט מען געמאכט פון ד' דפנות, יעצט זאגט דער ברית שלום האט מען געכאפט דער ענין אז בעצם על פי תורה איז מען יוצא מיט ג' דפנות, און מען האט טאקע געוואלט ווייזן און מען האט געמאכט דווקא מיט ג' דפנות. אזוי שטייט אין ברית שלום ככתוב. ותהי השמחה גדולה מאוד, ס'איז נתחדש געווארן א נייע חידוש א יסודות'דיגע חידוש וואס מ'האט נישט געוואוסט פון דעם. אבער זאגט דער זיידע ואכתי טעמא בעי למה עשו אז דייקא סוכה של שלש דפנות? פארוואס ביז יעצט איז נישט נתחדש געווארן דער חידוש, דווקא יעצט איז נתחדש געווארן דער ענין פון שלש דפנות? וגם גוף הדבר צריך טעם, למה הכשירו תורת סוכה של שלש דפנות מאחר שהקפידו התורה כדי שתשב כעין דירה ולא אין אדם דר בדירה של שלש דפנות. פארוואס טאקע האט די תורה מתיר געווען א סוכה פון ג' דפנות? תשב כעין דירה, קיין שום שטוב איז נישט פון ג' דפנות. און פארוואס א סוכה איז יא גענוג פון ג' דפנות? יש לומר די זיידע זאגט אזוי, די זיידע קומט דא מקשר זיין א מורא'דיגע זאך, באלד וועט מען זען, דער חזל מיט דעם דער ברית שלום לכאורה קומט יא מבאר זיין אז ס'זאל האבן א פשט אויכעט, ס'זאל האבן א פשט. די חזל גייען נישט מיטן פשט, אבער דער ברית שלום קומט יא זאגן אז ס'האט א פשט אויכעט. דער זיידע קומט מקשר זיין די חזל מיטן ברית שלום, הייסט די פשט מיטן דרש פון די חזל. וואס איך אל תקרא אלעמאל דאך די פשט אז אלעס איז אמת, דארפסט נאר וויסן וויאזוי מען איז דאס מקשר. ויש לומר זאגט דער זיידע אזוי און ס'שטייט שוין ערגעץ וואו. דאיתא זאגט ער במסכת בבא בתרא העולם דומה לאכסדרה, א באלקאן וואס איז נישט אינגאנצן פארמאכט, כי רוח צפונית הוא פתוח, אין די וועלט איז אויך דא די רוח צפונית איז אפן, ס'איז נישט פארמאכט די וועלט. ואיתא במדרש שטייט אין דער רבי ר' מיילעך טייטשט אין אפאר פלעצער טייטשט ער, דאכט זיך אין דריי פלעצער טייטשט ער די ענין פון מה רב טובך אשר צפנת לרעך פעלת לחושפך נגד בני אדם, אבער איך געדענק יעצט נאר אויף די רגע צוויי זאכן, אבער ס'דא עפעס א דריטע זאך אויכעט. איין זאך טייטשט ער אז מה רב טובך אשר צפנת לרעך די צדיקים איז אזוי באהאלטן אין זיי א אור, ממש זיי ווערן משוגע זיי טאנצן און שפרינגען, עטס געזאגט מסתמא אויפן בארדיטשובער. נגד בני אדם, ס'איז קעגן מענטשן, מענטשן קוקן אים אן ווי א משוגענער, קוקט אויס כמשתגע, אבער זיי ווייסן נישט וואס ס'ליגט באהאלטן ביי אים אין הארץ, דאס שיסט ארויס. אבער ערגעץ אנדערש טייטשט דער רבי ר' מיילעך אז די וועלט, ווי דער ווי דער זיידע גייט דא ברענגען פון די פריערדיגע, פון די חזל נאך, אז פארוואס איז די רוח צפונית נישט פארמאכט, גייט ער דא זאגן א זאך, זאגט ער, כי רוח צפונית ואיתא במדרש על הפסוק אל תפנו אל האלילים שטייט אלילם. זאגט ער, ס'איז א ראשי תיבות. לפי שאם יטעו בני אדם אחר עבודה זרה ויאמרו שיש ממש בעבודה זרה, יאמרו להם אם יש ממש בעבודה זרה תבוא ותעשה מחיצה רביעית, וזה ראשי תיבות אלילם, אין להם יכולת לעשות מחיצה. ער זאגט אז ס'איז דא נאך כוחות וואס זיי קענען באשאפן די וועלט, נישט נאר דער אייבערשטער. אזוי? אקעי. מען האט ענק, דער אייבערשטער האט נאכנישט האט נאכנישט כביכול נישט צוגעענדיגט די וועלט, ער האט נאך געלאזט די רוח צפונית האט ער כביכול נאכנישט געמאכט, ער האט עס געלאזט פאר ענק, עטס קענטס עס מאכן. דער אייבערשטער האט געלאזט עפעס אין די וועלט, אז אויב ס'דא איינער וואס זאגט אז ער קען אויכעט, בוא נראה אותך גבר. איז מיט דעם וואס דער אייבערשטער האט נישט פארמאכט די רוח צפונית, דאס ווייזט ארויס אז מ'קען גארנישט צולייגן צו די וועלט, אין להם יכולת לעשות מחיצה. דאס ברענגט אריין די אל תפנו אל האלילים, אין להם יכולת לעשות מחיצה, נישטא נאך איינער וואס קען מאכן די זאכן וואס איז געטון געווארן דעמאלטס, פשט ס'איז נישטא נאר אחד יחיד ומיוחד אין עוד מלבדו. איז אויף דעם זאגט דער רבי ר' מיילעך מה רב טובך, אויף יענע וועלט איז יא דא רוח צפונית, ווייל דארט איז נישטא די חשש פון עבודה זרה. זאגט ער מה רב טובך אשר צפנת לרעך, די רעך וואס זיי דרייען זיך אין די עולמות עליונים, דארט איז יא דא צפנת, דארט איז יא דא רוח צפונית, ווייל דארט איז נישטא די חשש, דארט איז נישטא קיין אחיזת החיצונים. ונראה זאגט דער זיידע שמזה הטעם סוכה של שלש דפנות כשרה, כי בא להזכירנו על השורש הגדול של האמונה בהשם, והסוכה כעולם קטן, ולכך כשדופן אחד פתוח, יזכירנו על תחילת בריאת העולם שרוח אחת פתוחה, ומזה יש לבטל כל עבודה זרה שבעולם ונראה שאין בו ממש כי אין יכולת לעשות מחיצה. דערפאר איז דא א ענין די מחיצה זאל זיין די סוכה דווקא פון שלש דפנות, וואס דאס איז די סוכה דעולם קטן וואס די וועלט איז טאקע נאר שלש דפנות, ווייל דאס ברענגט אריין די סוכה די ענין פון די אמונה אז ס'נישטא קיין עבודה זרה. וויאזוי האט עזרא עוקר געווען די יצרא דעבודה זרה? מיט דעם וואס מ'האט אים מגלה געווען דער ענין, ער האט געמאכט א סוכה פון שלש דפנות, האט ער זיי געברענגט די מסר פון די סוכה, אז די סוכה איז אמונה. עס שטימט זייער גוט די דרש מיטן פשט, די דרש מיטן פשט גייט צוזאמען. וזו כוונת פסוקי נחמיה, כי הנה כתוב שם שבראש השנה הרבו לבכות. ואין מפורש שם סיבת הבכי. וואס האט מען געוויינט? אך שעזרא ציווה אותם שלא להתאבל מפני קדושת יום טוב זעט מען קלאר פון עזרא אז אפילו ראש השנה טאר מען נישט וויינען, אזוי ווי דער גאון און די חסידישע רעבעס בפרט וואס האבן געהאלטן ראש השנה טאר מען נישט וויינען, נאר אז ס'שיסט ארויס פון א התלהבות, אדער אפילו אימת הדין אבער נישט אז ער מאכט עס, מ'טאר עס נישט מאכן, ס'איז יום טוב. אמנם אחר כך במוצאי חג הסוכות עזרא זאגט לכו אכלו מעדנים שיהיו ממתקים ס'איז א יום טוב. אמנם אחר כך במוצאי חג הסוכות נאמר במפורש במקרא האט מען יא געפאסט, נאך סוכות האט מען נאך סוכות האט מען געפאסט, שהתאספו וצמו והרבו בזעקה וטחינה וקראו בקול גדול אל אלוקים, וואס האבן זיי געבעטן? ומבואר במסכת סנהדרין שצעקו לה' שיבטל מהם יצרא דעבודה זרה ונענה לבקשתם ובטלו, עיין שם באריכות כל הענין. די גאנצע בכי איז געווען ס'זאל נישט פאסירן נאכאמאל וואס איז געווען. ווען א איד פילט זיך דערהויבן איז טאר ער נישט נאר טראכטן אויף יעצט, טראכטן לב יודע מרת נפשו, יעצט האב איך הנאה, ווער ווייסט צו נאך יום טוב גיי איך נישט צוריק גיין צו די אלטע שטותים, דארף ער טראכטן עצות מיט זאכן לב יודע מרת נפשו, וויאזוי ער זאל זיך האלטן מאכן גדרים וסייגים ער זאל נישט צוריק גיין צו די אלטע זאכן. ווען די אידן האבן זוכה געווען צוריק פון די בית שני, האבן זיי געטראכט ווער ווייסט באלד די יצרא דעבודה זרה אפילו נאך מתן תורה, ווער ווייסט צו מ'גייט נישט צוריק גיין צו די אלטע שטותים, האבן זיי צוזאמגעוויינט ראש השנה רבונו של עולם גלה כבוד מלכותך נעם אוועק די יצרא דעבודה זרה. אבער ר' עזרא האט געפילט אז ס'איז גובל מיט עצבות שוין, זאגט ער עצבות איז נישט יעצט, אפילו נאך יום טוב אויך נישט, אבער עפעס א געוויסע עפעס א מרירות מעג זיין, אבער יום טוב אפילו מרירות אויך נישט. ממילא לאז עס אויף נאך יום טוב. און טאקע די אידן האבן איינגעריסן בדרך פון שמחה ראש השנה מיט שמחת תורה די זעלבע ענינים בדרך פון שמחה, אבער שפעטער פאסטן נאך יום טוב. און דעמאלטס האט מען געשריגן צום אייבערשטן שיבטל מהם, און דער אייבערשטער האט געהאלפן און מען האט מבטל געווען די יצרא דעבודה זרה. עיין שם באריכות כל הענין, מבואר מזה שהיו אז כל התאמצותם די גאנצע זאך וואס מען האט איינגעריסן איז געווען לבטל יצרא דעבודה זרה. ולכך זאגט ער כאשר קראו בתורה ומצאו כתוב בסוכות חסר, שיכולין לעשות סוכה של שלש דפנות, סמכו מאוד לזה ועשו סוכות ככתוב של שלש דפנות, כדי להורות ולהודיע לכל העם שידעו שאין ממש בעבודה זרה. און מען האט געמאכט דווקא פון שלש דפנות, ווייל דאס איז געווען די מטרה. ולכך כתיב כי לא יעשו סוכות כן מימי יהושע בן נון, כי תמיד עשו סוכה של ד' דפנות. ועכשיו מפני התעוררות ביטול יצרא דעבודה זרה עשו סוכה של שלש דפנות, וסמכו מאוד בזה שיסייע להם לעקור שורש עבודה זרה. וזה שאמר והגן עלי כסוכה הכוונה כמו שעשו אז סוכה של ג' דפנות שמבטל גם כן ענין שמבטל גם כן ענין העבודה זרה. איז דאס איז די ענין פון סוכה ס'רייסט אויס די ענין פון עבודה זרה. נישט קיין פראבלעם, אונז קענען שוין מאכן פון ד' דפנות. נאכדעם וואס מען ווייסט שוין די ענין פון סוכה אז מען איז יוצא מיט ג' דפנות, היינט קען מען מאכן פון ד'. אבער מען דארף וויסן דער מסר פון די סוכה. די סוכה איז די אמונה אין עוד מלבדו. עס איז נישטא קיין שום כח בעולם חוץ דער אייבערשטער. מען קען נישט רעדן צו קיינעם נישט, נישט צום צדיק און נישט צום קיינעם נישט. קען גיין צו א צדיק, מען דארף גיין צו א צדיק, מען דארף גיין צו קברי צדיקים, אבער די עיקר איז אין עוד מלבדו, שהבורא יתברך שמו לו לבדו ראוי להתפלל ואין עזרתו ראוי להתפלל, יעדער איד דארף פונה זיין דאס איז די עיקר לעבן פון א איד פונה זיין ישירות צום אייבערשטן, ווי ר' נחמן זאגט דאס איז די וועג פון משיח. ומעתה יובן זאגט ער למה נענש יהושע דווקא באות ה' על שהתעצל מלבטל יצרא דעבודה זרה כי איתא במנחות על הפסוק כי בקור השם יצור עולמים עולם הזה נברא בה' ועולם הבא נברא בי' ולכך נברא עולם הזה בה' לפי שעולם הזה דומה לאכסדרה שהיא טמונת אות ה' שלש דפנות דופן רביע פתוח וכן נברא עולם בה'. זאגט ער פארוואס דווקא האט מען אראפגענומען די ה' פון יהושע ווייל דאס איז מרמז די ה' שלש דפנות איז שלישית אפילו טפח דאס איז די ה'. און וויבאלד יהושע יהושע האט שוין געדארפט מאכן האט שוין געדארפט מגלה זיין דער ענין פון סוכה פון שלש דפנות און מיט דעם עוקר זיין די יצרא דעבודה זרה, און וויבאלד ער האט עס נישט געטון איז ער נענש געווארן מיט דעם אז מ'האט אים טאקע צוגענומען די ה'. והנה זאגט דער זיידע איוב מבואר בקרא שהיה צדיק תמים, געווען א ערליכער איד, ויש לומר וואס טאקע א תענית, ער קען נישט מקבל זיין יסורים מאהבה? סוכה איז די ענין פון אמונה א צור תמים פעלו, איוב קען נישט מקבל זיין יסורים מאהבה? א איד א ירא שמים, אבער זאגט ער שסיבת תרעומתו על יסוריו היה כי חשש שהעולם יטעה אחר עבודה זרה מאחר שהוא עבד את השם ונענש באופן נפלא ביסורים מרים כלענה פן יאמרו שוא עבוד אלוקים כמו שאמרו אנשים לירמיה אם אמונתך דלני לקטו למנך שמים חסרני כל לכך לא נתקררה דעתו ביסוריו איוב שטערט נישט דער גרויסער צדיק איוב שטערט נישט די יסורים. אבער אים שטערט די חילול השם אז מען זאגט א ערליכער איד וואס ער רעדט פון אייבערשטן א גאנצן טאג פאר אים גייט נישט גוט, האט מען שוין גערעדט נעכטן פון דעם, דאס איז חילול השם, פאר ערליכע אידן גייט נישט גוט איז א חילול השם, און אז פאר די רשעים גייט גוט איז א חילול השם, פארקערט איז א קידוש השם, אים האט וויי געטון כבוד שמים זאגט דער זיידע. ממילא דאס האט אים וויי געטון, עד זאגט ער שראה ג' פעמים בסוכות אז שקטה דעתו, כי מזה הענין של סוכה של שלש דפנות כשרה, ילמדו טועים בינה כי אין ממש בעבודה זרה קיימא יכולת לעשות מחיצה. כל זמן ס'איז דא עבודה זרה איז דא אחיזת החיצונים איז שייך חילול השם. אבער ווען ס'ווערט קלאר דער סוכה שרייט ארויס ס'איז דא א באשעפער אויף דער וועלט, ווען ס'ווערט קלאר דער ענין פון די אמונה איז נישטא קיין חילול השם. ווי קען מען פארשטיין אלעס? ס'איז נישט אזוי שווער צו פארשטיין די אלע זאכן. די אלע זאכן די חיצונים פרובירן צו מאכן קשיות, אבער ווען ס'איז מער נישטא קיין אחיזת החיצונים איז נישטא די אלע קשיות, איז נישטא קיין חילול השם. דער אייבערשטער העלפן טאקע די סוכה זאל ארויסשרייען, קודם כל זאל טאקע נישט זיין קיין צרות, די סוכה זאל ממשיך זיין זאכן פון די ענין פון פרסיים בעולם הזה אויכעט, ס'זאל נישט זיין קיין חילול השם, אבער באמת טאקע די סוכה זאל אריינברענגען די אמונה אין אונז און אין די גאנצע וועלט, די אמונה פון אין עוד מלבדו, מיר זאלן דער אייבערשטער העלפן זאל זוכה זיין צו אלע ישועות, און זוכה זיין צו די קדושה פון סוכה א גאנץ יאר, זוכה זיין צו די ארבעה מינים, זוכה זיין אויסצורייסן די שורש פון עבודה זרה פון אונז, מען זאל זיין ריין, מ'זאל נישט האבן קיין שלעכטע שורשים, נאר נאר זיין כי חלק השם מעמו יעקב חבל נחלתו, און אונז מקשר זיין צוריק צום שורש און פילן דעם אייבערשטן שויתי השם לנגדי תמיד, און זוכה זיין צו אלע ישועות.